Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Chitariki ni 15 umutinyi umutangani ubu mwaka w'ekiri wibere nemerongo ibere netano namange aberika gokorekana imene isiko yorogongo rwagusi ase abasaki bitu bamangana maya babekire chikambi chinsemo iryo gotoretera amangana yu ase enchira yobwikirano na kwaliganiri umwanchu muligirerio Getembe TV ase ekionga chinsenye na inche Julie Kerubo. Nainche Catherine Nyaboga maiga chikamiro torinele Lucas na boigo Wilson Makori nero gori asense merie bimanyeriro Kevin Ongeri nero gochikone kanga chibicha na marengo kirachira senchira yobo ikananu karibu sana ase kionga ritukirira Jumatano ritukore abaswati gose Women Crash Wednesday rituko abaswati bawo koletera kionga chinsanye asenchira yobo ikirano karibu sana. Ekionga chinsenye togochaka korwa sensemo yabo machoge borabu asomo subati oyomo wanyorete kagwa ku gose kagwa itwa no mwamatoye ase okobekero muna nigaiba obosi. Faith Moses we miaka emeronge tato nene nigarorokanete kagosusurwa no mwamatoye ase video gosasti video chiabeire chigwetana na ase omutandao umurikito Daniel Ontire naika ensemeyo na gotoriganeria orobotira senchira yo wikirano. Ne video ya gosiro mubaro monene ase mitandao yekerero yekorokia omosubati omo kale no mwana mogongo kagususurwa akobwatigwa n'abantu abange magigae rora yagwetera kore kigani gokene getuwe chitarikinye cy'umutenyo ase kenyero kya mukube miye bonge yabo machoge burabo ase county ya Kisii nasomo kya wegetaseni kya Getembe nigo twekira umosubatuiga oyorenge goitwa Faith Kadhambi na nigo nonyene bo akwanira hali eterete litukelio anitumamiza akangivanga kumari takunivanga kana umenishika yimukona ananzi nitembesa kufika hapa kwangeti nitaamke hivi kuna mchanga ilikuwa mingi hivi akanisimamisha tena akanikonga tena akanitembeza kwenda hapo chini akanikarisha chini kukaa chini anza kunipiga hapo tena akanipiga hapa kubatakana nayo habarai ao nigo barorekanire weso kya kuroboko nyibwabo asomo emendere pwe county ya Kisii musubati Donya Doris Aburi wetera service ya musubati iga nigairwa nyagitari onyorobo wenya kubatakana n'ekingome cyatigaritwe oyegwa chindagira no baigwa n'abana baye batatu asense mwende abateneri abaiga kurwa service ya nigo bagikeria egekorekiga nebinde bingabune bigam nabarira buno mwemedre pwe county ya Kisii nachikobwatirana n'abarayi bande gusuguma elio musubati iga hanyorobo ene bwae n'echinga kecho abamate bo musubati bagokera egetambo kirikiga kyobokonyi twaboka bono mambi no mwishimiwa Donya tutumeta gate tuboke mambi togende mbaka asobonka gari mukubo twanyore simba no etuganyete ogembo twagenda manere mbakanka actually ekere tuikanka na baba nyakenyuru mbare ngange batwa erusa yogochama no musubati gatumwire nyagitari elinda nyorobo ene bwae twamorete twamwire nyagitari twakora na nyagitari urwaligu twamoretire ofisi elinde togosoka tumuire ni nkasobo na enda abande nabaro bakuganiko mokonya bakore banyare kubwatira gagu because kanarigererio muchori no bwate no takiro konyo
ase mheshimiwa Donya kiaranyare gukora na bagocha gukora omosachi oria aorera omwana oria omonyaroka chindoe enchera eria amorerete chindoe eriteri korokia ng'a negento kiarenge keronge ande egento nkere omosachi oyo are kobunia omwana oyo kiagerekero tware kobwatia tware gotebiwa omogaka bw'omwana oyo igakare isiko korigeria abana ababaye. Women and youths n'abantu bari vulnerable base society abakungu babwenerete kogitera buya baragerigwe bagorerwa amabuta amayabe yake tari ng'okonya kobasunyunta erinde n'omusubati oya akuga Omwakairwa omonene nigo atangira ase egetaseni kia banyimbo nigo arachigoikiwa bosio bwa ekegambero aya nkoreng'ana na omobisa bw'amang'ana y'obotuki bw'obosaria ase ekaunti ya Kisii Musubati Catherine Njue ngurubitire egetaseni kia getembe koroira ase ekaunti ya Kisii leterene nguruku Daniel Untiri. Mbuya mono sana morito ito Daniel Ntiri asokore toroboti uri asinchira y'obwekirano no kwegena goito muno Musubati Faith na nyare konyora obwene bwaye togotigana nayo niga abarandi ababeki Adventista ya amariba bagendete gwetanana asengenchi okora amasabo baika asenka ya Dorcas kebiro na gokora amasabo asabaitira amarugwetani chimia inye na Musubati Dorcas ko bakagotoreka asowanchirana na barandi abo enchira y'ogwitira amaru Morande apena dinyakeri oyora masabayo nigari eira yogo chikobwate simo Musubati Dorcas anene mono aso kwegenderea na kobwa mono kwene kyabuna abana baye ngogenda bareche skuru umurike ito Ruth Kemunto nekensemeyo na gotwariganira roboti ora senchira yobwekirano Aseganga yogotoria bali bonsi barule asobweri bwomonene na boigo bali bonsi babaire bagosionoka chinkorona kuba ukwegena elia kabere wetera asa matuko 10 ya masabo ayo agokolekana ase chikanisa chonsi chigi Adventista imeyense ya Kenya kira omwaka nigo ekanisa ya Maliba egotoka ase kenyorukia Maliba isab location ya Boronyi location ya Matunwa ebunge ya Nyalibari chache imeye county ya Kisii yakolesa bali goika ase nkayo Musubati Dorcas nyanchera kebiro oywa oimokia egetambokero na gotigo bwani bwa marua tancheiri na kurwali bageli gocha asa barandia goitera marua yu aetanetie chilita chiminye batebinge enchera yemule neyo gusira karuo mubwati enchera y'obugima n'enchera y'obugima yiri mwanyasaye Mongino sibokote ya biashara bya enkole marake obeka na maruaya amaruwa getabu ky'abakuku kegote bangaragererigwe omonto kwa abanta binte bitindu banywe bachikurwana chinyumba cyabo bona butwa buri umongina tole kankyo tagetera amaragererigwa gosina maseni kwa kyari ntwa basumbo manene to gweta mangana abere korengana no mongina Dorcas nigo akoerana goteba buna niga chage toboni bwa marua yu chinga kyumuga koye abete kagusira tani myaka 20 yabeirige koera nabono nigerure goswa ase kanisa na gotiga oboni obo naboigo anyare ko baga kubatiswa na koba omubero muya yaso akori byasere byane tari so gwanja na kuba soboko yakagarancha saba n'abantu mugakona sita gantige kindo makisa igo na temira se byasare bino abandi bagotanga bibwate kusono maraya sembi bwate ibinte binge lakini nje kwirengana nje se byasare byana nakori nani nabo ndabo murwanyo makongo no murandi bakambe kugaranche amina na toni temu amen chinga kichecho nigo murandi bwe kanisa ya Maliba aserieta Pastor Bernard Nyakeri oigo asabira bagambi bonsi kuligereria abantu banga Dorcas na boigo kubaligeria chinchira chinga uchio komenya anane chinga ki baitabire gonchorera na gotiga ogonchoreria bobonia amarua tancheiri abantu abange bagokora ebyashara tari ebyamarua tari asenginji yogwancha abantu etutomanyigo yakonyorosoire abantu bamutebingeke ngokora kere bwango nabokera akonye ige kanisa ya Maliba district na Maliba church asa matuka ya 10 ya masabo yasaji abasiseri mono turi gusaba igo bibiro tenga toka no muntu wateme chando musabire ngota umuriro urare
boigo nigo Pastor Bernard aliira yogo chikubwatesia omong'ina Dorcas asobogima na boigo komokonya koira omwana oye ase skuru eria nyariko bagakoegendereria na masomaye na kumurigeria chinchera ching'ao chiokomenya ase okumurigeria obwonchoreria bonde obung'ao twegwana nkora amurigire turi ngaki omwana era agora kore skuru gera form 4 iga abantu baita bagamba baitu kimubwate kende karue tubwaterane chikanisa tokonya abantu aba tari wanja kwabo twende twitera na nito bagenda bayira nagiye saba karoteki ase barenge tiga tubatebinga tubabwate kurwa tubarukiye ngiringi abagakora batokonyira abana situma guchaka bonike kende agito guchaka komorokiye ngira ngiya goraki na burandi bonde mbuyo mugo gikokora chikuruseri chinene mutigeta abantu bakorana na sese bale. This is the only preaching murakora ginkolpoteria geteseni kia getembe korwa ase kinyorukia maribai mesa location ya Boronyi ase ebunge ya Nyaribari chache incheni gonkuru kwa Ruth Kemunto. Muya mono sano morikeito Ruth asogotore tororobotioru ase enchera yobwikirano tugatigana nayo tusense meria rigoma ase omwesi sibwense me yo faith musiri abagakorangeria ebarasa iyo egochikokonya asobotuki maiga y'umubere bw'umusayo mo gusoyora umurundi epigipigi gotoka kaitire boigo mubero ye kogotoka asemetemi ne barasa ikirano na barai ao anene mono omwe bwe wodi ya rigoma omuskenya mbega gisesa oyo erira una nache korubora chipara chonse wodi yae na boigo gotinya kweneke buna oborendi w'abantu be wodi yae mbotingire kabisa muri kaito polka pokara na twariganira roboto ira senchira yo wekirano matuka make mega yo mubere bumusacha sirita Evans Ogari gotoke mete mega chinseme chiga chanya bugoye itukulia lero nigo ebaraza ya nyarako bagekurawa amo na omo SCC we division yega yeri goma asirita Faith Msila uyu ora ebaraza yega kulingolia engane yega kitu yenye imetuleta hapa imetutoa Metamai mpaka hapa ni kuhusu huyu kijana wetu Ogari ni kijana wetu tulikuwa tunampenda Nibikora byagendera ko bikogikirwa kurwase ekenyorekega ase baraze yeiga yanyara ko bage gotwara amabuli amange igoro ya Nyagosira kanderinga omoto kale ryo ngo makarera ndege akasema kwamba huyu mjukuu wako amenisumbua kamubonye interakela abo tandetu manyagontebya akamwambia kwamba tutakutana nikwambie juu ya ugali na hata wakati huu hajamwambia vile amelala. Kwa hivyo taarifa iko bamenye kurasa inseme chigani go bagendere ko babakubulia uburendi gotingiwa chinseme chigana nene chingaki cyabutuko ase boigo baganire kwerera bwekirano ikikirete Nyagusira gusiri obugima bwae tabatari you are leaving us in problems emugo tutikano bwoba mtoro tukaragana na because our hold was this wenye walikuwa na hii masamba they have already succumbed hakuna mwenye yako hai so ningana kurengana mo na Msila nyareko bakubulia abantu wesokirwa koroboti okonya obotati obwekirano igoro ya Nyagusira nataka chief muni organize a meeting immediately with the community policy nyumba 10 na opinion leaders immediately hata kama ni kesho tukutane tupange mawili matatu kuhusu usalama wa area ikariki gaboigo gikirano muna bagambia bange kwase division ya Yeligoma igo boigo yekiranwa mono mwemse we wadi ya Yeligoma muskenya mbega gisesa uyuliranga natiko nyarako baka kurubura kibara chininga sajaiga elio kunyarako baka kwenekia uweteka ime yorogongoro igam pia torodi sema ngana yeke especially Changaga. You've seen people who've spoken here, they are well educated, well learned, maybe the key. The opportunity, Yoga Soga Koru Nyaboye, Yoga Soga Korueronge, Korumetamayu. The road has been good. Epare Korumo Cheno, Yacha Nyaboye, Yaonchoka, Yenda Masera, Yerana Metamayu. Ilitengenezwa ikakuwa sawa sawa. Maandika kwa ngaba fani wetu warenge serikali wakamente para ikosoka Nyansiongo aliange na Riosune oseneke maana gaki ginko reporter getaseni kya wanjete kya Gatembe kuruiga asinseme chiga Nyabogoye ejo chigotoka ase wadega Yeligoma ime yebunga ya Kitutu Masabe kaunti ya Nyamira inche gongoro kwa Polycarp okara na
chiwe na kusaba kobeko mukiane nono okini ya school chobo bundi gose chi vocational training centers eya bora kiba bali batanyo arete grade yo kogenda chi university kwegera chi course chobo bumbi na wekonya gose chira che ko bagenderera bachikwegenderera kebogima eyiga korengana no mwarimu monene we school ya secondary ya Bosiango mix de kutoka egodi ya Bugichore bunge ya West Mugirango county ya Nyamira. Boigo asensema ya yomunyakerogo wechi secondary ase sub county ya Nyamira oyo ese ensema ya South George Nkundi nigo abasabire aboro kigo bali banyorete grade ya C+ boigo batabete bagwisanekane grade yekyo gose batarocho gosemeria ase chiko chiribago chiko somera ensema ya university kweri kyane chiskuru chobo bundi eliyo kwenyorera engeria boigo enchire yemo yo konyorega asi nonya bakorete iskuru. Omwarimu omonene w'eskuru ya secondary ya Bosiango egotuka imeye wadi ya Bogichora ebunge ya West Mugirango Samuel Ogero aizokrie na kuburia serikali ye county ya Nyamira kwene kiabona inkobeka bari emeroberio emikiranu yogokinia ebirengo by'ekisukuru cy'obubundi iki ni grade kingiya abana baito bakogenda vocational training abana bakogenda TVET Technical Training Institutes egere abana aba bache gwekonya na baro bwege kogera bone curriculum ikurumaiga igekoro ku CPC county yetu ya Nyamira Technical Training Institutes chinyinge egera abana aba baito bakonyore grade ya diploma bagende bebundise chikosi buna plumbing aina mangana ya mache chikosi buna mechanical engineering aina mangana y'ikigari wegere chikosi chito chi electrical engineering aina mangana y'estima ensema yaye omunyakirogo bw'abarimu b'ekisukuru kya secondary kya Nyamira South oyoboigo oro mwarimu omonene w'esukuru ya secondary y'abamura ya Nyamira George Ongundi nigo abasegetire aborokiwa baria banyorete grade ya C+ kurende bataisanegete ne grade ekyo nabarabwo gosoa ase chikosi cha maboko ekyo kirabakonye kweri kabuka abanyene nonya nekero bakorire amasomo abo abana bange bamwire ne baba konyora ngambanyote grade yo kwende university tuikonyora ngambali tayari sana kwende university senjo ekosi nere university tamwe iyatagete mone course ya technical bono mwana kuliringa course nere kwarangiri uchi university etali gas kuchibusyo no yani self employment etakwe lakini oliringa a technical aro nere nkogenda ngera ne C+ usine C- course nero era fire so bwe mwana uchibusyo ase aborokiwa abo bachete university nigo basemiwe baitange kurwase ubutupeki kwa mariogo yobutindia CDF nero roto usabo mheshimiwa oito West Mugirango anyare gokonya abana aba chipasa lichi nyinge chigenda ase TVET egera abana aba baito bachigokonyeka aba bachire university na barobo bagenda bakoromokia egere ndo basako kwanza kogoka kuruga ngo mwana ononyorire C+ uchire university kawike university asoe madawa ya kulevya chingaki echecho nigo omwarimu yo monene w'eskuru eyeiga ya Bosiango aisokire na goteba nigo eskuru eyeiga ya berege gokoria buya emyaka 5 gekubwatania abwase babere bakomenta kera omwaka guchase oyonde yagerete abana 117 bakagenda direct entry to university togoteba otwabwate abana 160 Kingo reporter ya Gatembe TV kurwase ebunge eyeiga ya West Mugirango egotoka imeye county ya Nyamira nje Fatigat Gesemba Mbuya mono sano moriketo Fatgad asoko toletoro robotero asenchira yobwekirano bono egati abantu bali babete bakubwatiraniwa asechisegi cy'umwaka w'ekirwibere nemeronge umwaka w'ekirwibere na isano na ibere nigo bono bomerana ase ebunge ya South Mugirango erigo kwana enchira eserikali ranyalgo chikobasira muno umuraibu ense umusike William Ruto abetega kubairira eira
nigo ande bono bakwanirete igoro yobokonye obwe serikali konye yarire eira guchiko gwatuka ase bono basabira babotani babo ko babatoerero na goteba buna onte orachi gwesoanania na boigo ko barianania chibesa chiabo echibariretwe eira gocha kwa kanoni. Kwa majina mimi ni David Amunga Obara kutoka South Mugrango sehemu za Nyamaiya, mwadhiriwa wa Nyanza Western Kenya Caucus. Nashukuru sana kwa katika hili mwenendo ambao tumetembea katika muda mrefu sana. Nimeshukuru katika serikali yetu ya kwamba imesikia kilio chetu ili itufike karibu, tutoe machozi kwa sababu tuliyapitia magumu na tunaendelea kuteseka. Hata watoto wetu vile wamepita katika shule wameteseka. Tuko na matumaini ya kwamba kulingana na sheria ya rais wetu jinsi alivyochitoa katika serikali akaamua kutusaidia, tuko tayari pamoja na yeye. Ndio maana tunamshukuru tukisema ni asante kwa ajili ya kuchitoa kwake, atusaidie. Na neno lingine, sisi katika South Mugrango tuko pamoja, tuko na upendo, hatuna tatuishi lolote ya kwamba kuna mapishano yoyote, tumeelewana, tuko sawa sawa. Tunahitaji tuone mkono wa Bwana ukitembea katika nyumba zetu wale ambao tuliathirika wote. Kwa hivyo tunashukuru sana ya kwamba Mungu anaendelea kututetea na tuko pamoja. Katika umoja ule ambao tuko naye, tuko katika nyuma ya chama ya Nyanza Western Kenya Caucus, kwa sababu hiyo ndio chama ambayo tuliingia kuweka kilio chetu ya kwamba Mungu asikie, atusaidie, na serikali imesikia. Kwa hivyo tuko pamoja. Kama kuna mwingine ako kinyume na Nyanza Western Kenya Caucus, yeye anajua vile anajua, achitoe kwake, lakini sisi tuko katika nyuma ya Nyanza Western Kenya Caucus yenye inaongozwa na director wetu. Asante, nashukuru sana, Mungu awabariki. Nami kwa majina ni Esther Mongal Ezlom from Moniaku. Nimependa kujukua ifunza kushukuru kwamba Yesu ni mwema wa kila siku, ametupitishia, ametutendea mambo makubwa, ametutoa umbali, ametutoa mpaka ametufikisha wakati kama huu. Mimi ningekubali kurudisha asante kwa serikali yetu, ametutendea makubwa, ametuonyesha ya kwamba atatupanguza majozi. Na sisi kama waathiriwa wa South Nyanza tumeshukuru, kwa maana sisi tuko tayari, tuko nyuma ya director wetu, hakuna mwingine ako kinyume na yeye. Kama wengi wetu wako kinyume na director wetu, tumeomba ufisadi uaje, mambo mengi, tukue pamoja, tukue na amani na upendo, ukarimu ukue pamoja, na Mungu asiti kutupigania. Ekionga chigosori nigorit kurigoro omorai bwense boigo no munyakerogo bwamameranio achan practice nigo bakwarete bagasukia mutu chigosori echo cha chan practice charabere tugo chigo chaka umutinyo kabere umwaka bwechirwa 2025 boigo ugasukigo cha umutinyo onane umwaka bwechirwa 2025. Korangana nere musepe nigatebuna insi ya Kenya, insi ya Uganda amone insi ya Tanzania. Ichikonye chakire amarigania yo wikirano nchichiko robera na kuikirania usekokora chigosori echio. Ritukore goronigo omorai bwense amono moteneri wa mamerania chano yumanikantibuna na Patrice Mosepe waro tukosukiwa moto wechigosori echio chechana chero beri gochokolekana gochakira motinyigo kabere umwaka igo 2025 gochakira tariki ya mawe kachitariki ya 2023 uchi motinyo gatano na gatatu umwaka igo bwechiri bubere 2025. This event will be graced by none other than the head of state, His Excellency the President Dr. William Ruto, and of course the president of CAF, Dr. Motsepe. And basically what we'll be doing is just to have a draw to place teams in their respective
groups. Kolenganera Motsepeni gatebete bunanigo chise chonsi chiria chiale guchukumukia mamerania yo igati yense ya Kenya, Uganda na Tanzania chanya toko bachikwelgania sinchera yo boikiranu kulinda nigo oboteneli gosabateneli abale batendeleta magacha yo banya toko bagoteba guseba ko gania ukurigeria kwa magacha yo aski mabatebete nigo ebitie byo biganiti kwa gwachinga kiyo kwenekia amagacha yo airueli bagali saine goikirana. I want to assure you, through the support of the PS and the government of Kenya, we have done everything possible to organize this event. Please help us to promote this competition as East Africa, as Kenya, to promote this competition so that when we host AFCON 2027, this will be a benchmark for us to show the world that we are able. Inkolipoteria egetembe kurwa sensemo ye chigosori chani konkoro kwa mori na siango. Mwanche muri roboti ororo muri nsiango koro ase kionga chigosori na rirogo chigotoikeria omwoyo we kionga chinsa inye ritukira Jumatano omorogo bagosobotuko bwiga warero korende togo kwireneria mbuya mona yo mwanche muri gerira oyikuya chinga kichago na gosonja ekionga chinsa inye amo ne chinsa ibere inche Catherine Nyaboga boigongo kuganira obotuko bya na nyasa korende tomera na bwangyo Marietana Njuli Kerubo boigorio enekia muna chibicha nerio gingo wikira chira senchira yo wikirano ni genkuru kwa Kevin Ongeri boigorio resensemo yebimanyererio ni genkuru kwa Wilson Makori twakoganeri marogo bingia Nilan Hub niye moya chiduka echi chikone bintu bigutumika service na bigase nyumba yao yani furnitures aseli golidia mabuko ebyo bikomenya segeka ase chinsamo cha living room mbabwate chi throw pillows echujire chichingenjo au